Okey, tumbang. Okey, kita sembelih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam ini kita niatnya mau berburu burung perkutut yang nginap di pohon-pohon mangga. Semoga saja poinnya banyak ya. Salam dunia berburu. Lanjut. Kita udah di lokasi. Itu ada burung dua tuh di bawah. Tuh ya. Tuh ya. Tuh kita shot kalau bisa keduanya. Kalau enggak satu aja ya. Oke, kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak jatuh teman-teman. Oke, ini masih ada ya. Masih ada tuh. Ini ada cincu pak ya. Okey, tumbang. Okey, kita sembelih. Inilah guys, yang pertama guys. Poin pertama. Satu lolos. Oke teman-teman, ada lagi tuh ya. Ada burung perkututnya di atas. Nah, tuh. Nah, dari sebelah sana aja. Tuh. Iya mantap. Oke, kita shot.
Bismillahirrahmanirrahim. Dasar ya. Itu dia guys. Lepas guys, lepas teman-teman ya. Nggak tepat sasaran, kita coba lagi. Mungkin senjatanya kurang mantap. Oke, lanjut. Ada lagi teman-teman. Tabu. Tabu abu. Udah. Oke. Ada dua teman-teman. Dasar dari sini ya. Mana ada? Itu dia. Tuh. Tuh. Ya. Nak tuh. Kelihatan? Tuh. Mana? Oke. Dasar. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh guys. Dapat teman-teman, dapat, alhamdulillah. Boleh ya. Nah, kayak gini ya. Oke. Tepat sasaran ya. Kita shot satu lagi. Oke. Ini teman-teman, baru dua. Ada satu lagi. Tuh. Kelihatan tak? Oke, kita shot ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dia nyangkut tuh. Ini guys. Oke. Kita shot sekali lagi ya. Kena kayu. Gagal lagi. Dia nggak lari lagi dia tuh. Karena udah kena sayap. Nah teman-teman, ini perbedaannya ya. Ini kalau pelurunya yang runcing ini, dia meleset ya. Harus pakai peluru ini. Kalau yang ini sasarannya tidak tepat. Yang ini kita uji ya. Tumbang. Oke. Lagi teman-teman. Oke.
dapat 3 poin. Oke. Oke teman-teman, kita udah dapat 3 poin. Kita mau lanjut video lagi karena peluru kita masih ada. Kita mau Ini dia guys. Mudah-mudahnya lah udah udah. ada jago ni. Buat aja kita. Pak Jilo. Om Peko. Dok panas tu. Iya. Mohon dulu lah Pak. Kami baru dapat Iya, dah. burung puyuh. Oke teman-teman, inilah akhir dari video kami. Kita dapat poin ada 4 ya, 3 burung perkutut dan ini ada burung apa namanya ini? Nggak tahu lah namanya, kalau di Aceh namanya ini burung merbuk karena kami posisinya di Aceh ya. Kita malam ini ditemani oleh kawan saya yaitu Ivan, dan kami berdua malam ini mempunyai hasil poin ada 4. Oke, cukup sekian dari kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dunia berburu sukses terus, lanjut.